Росавтодор вынсьӧдіс Комилы вит во вылӧ туй серти программа. Москваын Коми Республикаса юралысь аддзысьліс федеральнӧй туй агентствоӧн веськӧдлысь Роман Новиковкӧд. Кырымалісны содтӧд сёрнитчӧм регионса, муниципалитетъяс костса да местаса туйяс сӧвмӧдӧм йылысь. Кабалаыс 24-ӧд — 28-ӧд вояс кежлӧ. Кыдзи пасйис Владимир Уйба, лои пасйӧма туй овмӧс, уджъяс да сьӧм серти уджтасъяс. Программаӧ пыртісны велӧданін, бурдӧданін, спортивнӧй да туристическӧй объектъяс дорӧ туйяс. Тайӧ матӧ 476 километра регионса туй, 36 километра карса, 4,5 сюрс метра пос. Дополнительно поддержано 19 миллиардов рублей на то, чтобы мы подняли уровень нормативных дорог до 50%. Сегодня у нас составляет 37,6. И это очень важно, потому что мы действительно за счет этих средств можем существенно изменить качество дорог в Республике Коми. Ну и единственное, что еще будет обсуждаться, либо эта программа будет до 2028 года, либо будет эта программа до 2030 года. Тоже об этом дополнительно сообщу. Сёрнитісны аддзысьлігӧн и Комиын Печора-Вомӧн Акись — Усва-Вом инын пос йылысь. Роман Новиков вынсьӧдіс, мый сійӧс стрӧитӧм пыртӧма федеральнӧй программаӧ. Заводитісны уджъяс 2028-ӧд воын, но вермас лоны и водзджык. Поскольку мы взяли на себя проведение работ по ПСД, проектно-сметной документации, и это очень важно, потому если бы мы этого не сделали, то точно бы начало ушло на 28-й год. В связи с тем, что мы взяли на себя, это очень большой объем по ПСД, и к концу этого года ждем положительного заключения, то Роман Витальевич утвердительно сказал о том, что будет сдвижка влево после того, как мы получим положительное заключение главгосэкспертизы и пройдем рабочую группу научно-технического совета, потому что такие мосты, большие мосты, капитальные, они обязательно должны проходить утверждение рабочей группы НТС Росавтодора. После этого мы, скорее всего, получим сдвижку влево, то есть начало работ будет начато не в 28-м году, а значительно раньше. Эз кольны бокӧ и Колва-Вомын пос. Сэні тайӧ тӧлысьӧ заводитчисны уджъяс. Мӧвпалӧны эштӧдны дзоньтасьӧмсӧ 25-ӧд вося октябрӧдз. Уджаласны кык тшупӧдӧн. Доныс 100 миллион шайт.